Arleng alam pen ke lapu champion atum ke amahang nangkethek kali. Alangtum ke kacharli pen, training ke-en pen, seke ke-en pensi alangtum ke champion ke ma. Welcome to my YouTube channel. Pini abang neli outside si video semar damji pulo jo. Non hem pen nangbar-lo, mane video semar damji pu alam abang kali. Sitame video si semar ron pinlo jo. Aphrang mane la Rongmongve along under 13 football pathu do ke, lasi pini final lo, lasi kelang nangji pu lo. Lasi outside video pusi lam le pin mat lasi jo. Alam abang ke lam sitame ningje thekthedetlo, no experience. So lapu try pon bom nang. Sitame aphrangsi nangtum aphan 28 Zonal Karbi Youth Festival laso kardom nangtum aphan sitame ning aklong pen pajirlo. So non abang ke dak pen bar nang ho. Lasi neli channel along nangtum kevang chenglang pulo tangte subscribe non, lapen bell icon sitame press ik non, lapen share vek tha labangso video. Ansi lapuson video long pon bomji aphan. So pini abang football pathu si lang nonpo, labang sok lo jo. Paklang thama. So arve charsi charsa ta neli leng paklang po. Jo. So guys, langmepik di, sok ajo jo. Lalo, sok lo. Jo. Neli outside video ke pini ke first time la. Sitame nanglitum lapu charli pon bom nang dei. Tangte lapu le charli pon bom tangte. Sok lo lahenlo jo. Alam ke next target ke 1K subscriber guys. Ansose nanglitum nangrap non. Lapen neli sitame ansose chipaduk ponpo. Backside pen nangpaklang nangma. Paklang po dei ho. Lahenlo backside pen lo. Ajo neli thilo, jo lapu Rongmongve sar sai lo. Ubai neli phone lo. Labang lagi, lapu abang YouTuber lo ya. Asan abang YouTube amen ta. Karbi TikTok Mangri. Karbi TikTok Mangri ya. Channel link description along dolo lang nama. La YouTube along video mulai lang lagi sih. Lapen lapu neli phone sitame lun lun arjune vek sih. Oke. Nanglitum alun sitame arjuji pulo tangte neli labangso YouTube channel along upload po. Lapen alangli sitame YouTube channel do. Lapen alangli men amat lo. Alangli men abang amethang lang pachethan nang dei. Kado, neli men Pida Taro, neli channel sitame do, lasi nangtum, neli lun sitame, neli dak sitame, neli hang pusi arju pon tame, neli channel amen ta, neli men amat Pida Taro, kado. To, nanglitum subscribe tha la, sitame lun arjune vek sih, neli phone lo. Jo. So guys, lapen alangliphan tame, lapen alangliphan tame subscribe pinon, lapen alangliphan tame ilitum Karbi Anglong Nang dei. Subscribe pen, share pinon, lapen subscribe bang pineri, lapen like bang pinon, lang melo. Kalang lo. Lapen pini Rongmongve sar aning arong ekdom hi hello sai dei. Hello, bro. Ta, dei ha. Bye, neli jirpo lo, dak Rongmongve sar le lata. Lasi, koson lo? YouTube along sang pu. Oh, YouTube along paklang ah. Paklang dei. First time abang guys, outside video. So non football pathu abang non cheng ponpo. Hala, backside abang non nangpaklang po. Alam abang ke, jo lapu ta lo. Netum Rongmongve sar lo lata. Oi. Pen lo, football abang pathu bomlo jo. Neliphan ke pitong nangmatha mane jo. Pini abang outside video van mana di. So, lahenlo, pathu abang pathu pon bomlo jo. Actually ke pathu ke langmesen lang ya, non kecheng menta. Lasi neli channel along kevang chenglang pulo tangte subscribe non. Lahenlo jo. Do you really wanna leave me all alone tonight? Don't make me chase you until the morning. So lapu abang Rongbong West arlo lata. Pini abang Rongbong West nama pini. So hi puno. Hi. YouTube channel na chini ma chini na? Chini na. Tension Tech. Tension Tech. Subscribe pinangpo, like pinangpo di. So Tension Tech lang ho, ke longpo. 500 subscriber to along ke next target abang ke 1000. Dei. Ba, subscribe ko dei. Hala, alangli YouTube channel do. Asla aphan subscribe tha, share tha, share tha. Like ta pinangpo. Like button ta pi do. YouTube lo klang pe. Accept lo, accept lo. Okay. So, laso non pathu bom semen ani pathu longpo jo. Ko-an arni pen laso pathu bom. Kachonghong ani, pini an ke langlong chik lo ya. Langlo. Pathu abang ke. Amo pen neli nangthanlo mati hem pen langbom seme. So, non paklang dei, pini pi tong. So, ang dei ha. Guys, non lahenlo, committee atum lo. Anpar DLYC club lo lahenlo. Lasi alangtum labangso akhela kebipon mare labangso kepathupon alamthe, kopi athe pensi kebipon ma labangso alamthe ilitum puthot alangtum nang arjupon thunang. Nanglitum labangso kepathu kebipon alamthe abang nanglitum asabo thanpon tha. Nelitum labangso Rongmongve Dengpilangso Youth Club thihek pen DLYC pen kephapon under 13 Rongmongve Rongkora lapen Selemkhua ahavar arlo pini September 30 pen pini kechengpon vangbom angbong pen pini October 23 an pini angdung kiti nanglelo, si bangso angdung kiti along Rongmongve arlo under 13 a-team si chepolo, Selim Ingti FC versus Kateron FC angbong si. Si nelitum bangso under 13 kepathupon kebipon lake ningkan kethom an plengtanglo pining an. Lasi ladak Rongmongve Rongkora lapen Selimkhua a-osomar atum aphan mate thihek pen non ilitum kethurmi ave atum aphan bihek pen bangso football kepathu amo sitame kacharli pen ilitum ansose kethe ahut sitame kepaprang pon thekji aphansi nelitum bangso football abangke kebiponlo. Nangliphan sitame lapuson nanglitum lam klar nangchipidun thu apot lapen ansose labangso Dengpilangso football club sitame ansose aphrang nat padam nang lapen ansose pangtang nang. Advisor akehai nangli than pachini ponji ma labangso kepathu along sponsor la kadokave kipi atum aphan. Choro lo, laso karju apot. Laso sponsor abangke pining an ningkan kethom lo. Ilitum kachinghon lapen alangli kapathu aphan lapen bihek a-osomar pen kangthurpon alangli. Ilitum Rongmongve along Saint Paul, ilitum kachinghon Fathers Nelson Teron, alangli si ningkan kethom an sponsor ponlo. Lapen laso ka-sponsor pen, laso kapathu, laso under 13 a-osomar, pini alangli kadokave kabor-i pen Dengpilangso Youth Club amen pen ke-ongdung Guwahati lapen Diphu along kapathu pen some Face Cup along kadokave ta kehai angthek nongnam vanlo, alangli kadokave kachepaduk pen lapen kadokave dak DLYC along keklem abangphu, maiphu kongchungbang lapen kacherap kedo members do-an, lapen sports secretary pen chenglok advisor kadokave atum pen alanglitum kacherap kachetu pen, lapen pini ilitum along Fathers alangli Nelson Teron alangli kabor-i pen pini September 30 pen thomkep pen pathu non pini an ke angdung kiti lo. Laso angdung kelong sitame non mat alangli si kadokave sponsor ponlo. Lasi alangliphan sitame ansose lapen ilitum kadokave ta alangliphan tame hirjume pidunsi alangli kabor-i pen ansose ajakong kelongdunji aphansi bor-i ponlo. To, chorolo lapuson nanglitum, neli karju alam sitame nanglitum klardak pen nangthan thek apot. So guys, non abang kepathu abang tanglo jo. Kehai abang Kateron Ronghang ne, Slim Ronghang ne. Mo pen sitame hapunat video shoot rong abang hedi. Non abang ke nelitum trophy pi langdunpo lapen kehai sitame nangliphan clear pen nangthandunpo. Lapen ke hadak anle sasitong. To, lapu Rongmongve sor lo jo, pini Rongmongve sor tong lapu. Mohon Sing Teron. Alangli ke non abang ke KCS along paduk si abang lo alangli tame. Secretary la. Assistant secretary na ha. To, alangli abang lahenlo. Non abang ke damdamlo jo trophy. Kipi long. Kelangdunji pu. Lam ningje si kachetoi longlo mo pen ta. Mane outside video nelitum bonaine det ma he. La ta. Bonaine outside video ke. Indoor player. Outdoor kali. Jo a-field ke lahenlo. Rongmongve field lo. Pini abang neli jirpo than chetong lapu. Pini sar lo, akehai, James Kramsa, alangliphan. So, budi dak. Ohu pen karthuji mate man kipiji aphansi choningri-iklo. Alangli henlo. Richard Abik than onisit. Lapen ilitum an kethom pen kechengpon under 13. Hai. KLYC along. Mate Rongmongve. Pila, kopi, pimai. Along news klembangphu. Alangli Tirsong Ingti, alangliphan sitame ohu pen. Tirsong Ronghang bali. Alangli ke youth first apherangke lo. Lapen choro nangji ilitum Rongmongve lo ta Hills Life pu. Alangli klembangphu, oh, Tokbi, alangliphan sitame rat athengno chepachini. Ladak klembangphu lo ilitum ohu sitame ave pu sitame chepachini. Ilitum a-members lo akehai Kamsing Rongpi, alang sitame KLYC along klembangphu lo. Bangso mumar kan kangthurpon kan kethom pen pining an kangthurpon pini kipu Guwahati pen danglo, alangli dei chepaduk nai. Lo ilitum asar lo. Game secretary akehai Arun Tokbi. Alangli. Lapen bangso KLYC along klembangphu office secretary mate, alangli ke office secretary lo, akehai Rajesh Tokbi. Kangso. Rajesh Kangso. Lapen ilitum kedamtang ningkan kethom pen pining an osomar muma, under 13 lo chepadukdun mate members lo KLYC lo. Referee sir akehai Sona Terang. Arleng alam pen ke lapu champion atum ke amahang nangkethek kali. Alangtum ke kacharli pen, training ke-en pen, seke ke-en pensi alangtum ke champion keman. Lasi nanglitum ta kadokave atum ta kepathu kesangri, pathu ponbomnon, la-an susi se nangtum thekji, la-an susi se nangtum aphrang damji. Nangtum aphrang pedambom nang, lake neli ahin pen nangtum aphan hirjume nangpidunlo. An aphan ta kerem kali, nangtum kerem relang, nangtum avarsai dolang, moning dolang. Moning ta pathu longji lasi la-an susi chepetheknon. Kehai atum aphan. An pen si neli kadokave aphan kardom chipilo. Thank